Egert. Küsi uuesti nüüd. Tere Egert. Mis on sinu lemmikvärv? Toomas. Okei, vabandust, Jaan on tegelikult lemmikvärv. Pealtvaatajad on valmis. Nice. Lemmiktoit? Mul ei ole lemmikuid tegelikult. Mul on üks lemmikinimene. Mul tavaliselt on see, et mul on üks lemmikinimene korraga. Aga ülejäänud on siuksed varieeruvad. Aga hetke lemmik, ma arvan, on kõrvitsa püreesupp. Tere tulemas kuulama Jaan Kruusmaa podcasti episood 25. Aitäh, et oled meiega. Kui sulle JKP saated on meeldinud, siis jäta oma like, kommentaar või jagamine või jaga saadet sõbraga, kellel see saade võiks meeldida või mõni muu. Ja kui see saade saab rohkem kui 25 laiki, siis ma teen ka 26. saate. No suure tõenäosusega ma teen seda niikuinii. Tänasele siis teekonnale, mis on siis natukene veel ette määramata, mis on nagu elu ise, et meil on suund kuskile küll minemas koos Egert Karuga. Hakkame siis rääkima elust, meestendusest, harjumustest, võib-olla jõuame natuke lastest rääkida, naistest, ettevõtlusest. Ise ma tahaksin rääkida sinuga hästi palju videost. Tere Egert. Tere. Aitäh, et sa siia tulid. Aitäh, et sa kutsusid. Mul on hea meel. Ma alustan kohe niimoodi, et Egert on minu uus sõber. Kui mina ütlen sulle sõna sõber, siis mis tundeid see sinust tekitab? Kui sina ütled mulle sõber, siis hea tunne on. Mul on hea meel ka nimetada ennast sinu sõbraks. On tore. Minul ka. Sest tegelikult mul on oli raske öelda uutele inimestele sõber. Sest ma olen alati kõiki võtnud hästi sõbralikult. Aga ma olen aru saanud, et tegelikult see on selline kaitsemehhanism olla lihtsalt üks tore ja sõbralik tüüp, kellega on kõigil võimalik läbi saada. Ja viimasel ajal huvitaval kombel on see hoopis nagu backfired või kuidas eesti keeles oleks tagasilööke andnud. See, kui ma lähen liiga sõbralikuks või hoolitsen, et väga hea näide on, käisin just mägedes ja seal tahtsin hullult hoida algajat lumelaudurit sellega, et ma siis sõidan tema taga ja vaatan, et ta püsiks kambaga järel, siis mis lõppes hoopis selleni, et minu siis poputamine ja hoidmine lõppes sellega, et ma sõitsin tal ise tagant sisse. Ja see oli väga sükene tähenduslik minu jaoks, et tegelikult ei tasu nii palju torkida või poputada inimesi, et lasta neil ise kukkuda. Ja see on selline tüüpiline päästja muster on ju. Et tahaks näed, et kellelgi on võib-olla raske või sulle tundub, sa projitseerid selle raskuse tema peale ja siis sa tahad teda aidata hullult, sest sulle tundub, et tal on raske. Aga tal võibki olla raske, aga ta tahab ise sellest raskusest võib-olla välja tulla. Siis tekib see õppetunni koht, siis tal on see tunne, et jess, ma ise tegin, ise võitsin. Versus see, et keegi teeb midagi ära. Et kui sa lähed teraapiasse, siis sa ka ju sa pead aru saama sellest, et sina pead tegema selle töö ära, et terapeut annab sulle võib-olla tööriistad on ju, ja ta aitab sind sellel teekonnal, hoiab sind on ju. Aga töö pead sa ikka ise ära tegema. Coachingus ju täpselt sama, eks. Hea coachi isegi, seal on isegi reegel, et ei tohi isegi nõu anda, kui just ei küsita või on olukord õige, aga pigem veel rangemad need reeglid ja selles mõttes coachingu mõttes. Millal sina viimati kukkusid? Kukkusin üsna hiljuti kusjuures. Kas oli mentaalne või füüsiline kukkumine? Mentaalne, jah. Ma käisin veel kursusel ja see oli nii sügav minu jaoks, see teema ja kõik. Et siis ma kukkusin nädalavahetusel, täiesti pikali. Ja väga raske oli, ebapiisavust tundsin. Ehk siis ma käisin, ütlen kus ma käisin, käisin tantra massööri kursustel. Just. Ja see on, kuna see on seksuaalsus on ju, seal on nagu hästi tugevalt see, massaažis nagu see seal mängitaksegi nii-öelda, te ei mängita, vaid nagu tegeletakse seksuaalenergia nagu liigutamisega. Ja see on nagu nii-öelda minu enesearengu teel üks selline suund, kuhu ma ei ole vaadanud veel. Siis ma läksin kohe siuksesse süvatantristlikule kursusele. See oli 5 päeva intensiivset massaaži koolitust ja see oli väga, väga võimas. Ja 3. päeval
oli 3. päeval vist. Jah. Ühesõnaga, kas 3. või 4. päeval ma ei pidanud vastu ja mul läks seest kuidagi nii hakkas kruttima. Selles mõttes tekkis nagu see raske olukord, kus ma tundsin, et kuna kõik teised olid seal terapeudid ja kõik tahtsid nagu saada selleks massööriks siis aina või osad juba olid ja täiendasid ennast. Et siis mul endal lihtsalt tekkis see koht, et ma olen ebapiisav sellepärast, et ma ei ole veel terapeut, on ju. Ja siis mul hakkas kuidagi seest keerama ja siis ma tundsin, kuidas minu enda peas mul oli selline tunne, kuidas kõik hindavad mind selle pärast, kogu rühm on ju, või kogu see grupp hindab mind selle pärast, et ma ei ole terapeut. Tegelikult see oli täiesti vale lugu, et keegi nii ei mõelnud, aga see oli minu enda peas hirm lihtsalt, mis nii-öelda siis mitte kuulumise hirm on ju, ja siis ebapiisavus, et ma ei ole piisavalt, ma ei tea, endaga tööd teinud veel. Kuna jah, ma suutsin nagu kukkuda siis sellises kohas. Aga normaalne inimene ei lähe nagu esimese asjana, kui ta ei ole seksuaalsuse teemaga tegelenud varem ise isiklikul tasandil on ju. Siis normaalne inimene ei lähe nagu süvendatud tantristliku massaažikursusele. Et see on nagu minu selline mingi et pea ees vette hüppamise meetod. Aga jällegi töötas väga hästi. Sest see avanemine, mis mul seal toimus, oli meeletult vajalik minu järgmisteks sammudeks ja praegu ma tunnengi, et ma olen lõõgastunud, mul on suhe läks mingi 3-4 sammu edasi ülikiiresti. Mõnes mõttes, et tegelikult, kui sa ütled, küll oli küll raske, aga tegelikult suures pildis siis töötas. Ja ongi see, et võib-olla kui ma oleks seal lõpuni olnud ilusti nagu nii-öelda, kui ma poleks pooleli jätnud, et siis ma oleks võib-olla saanud mingi veel suurema tervenemise, eks ju, aga praegu ma siis sain lihtsalt selle mingisuguse, ma ei tea, mingi 30% juba tehtud, et ma sain nagu suure edu, ma vaata selles mõttes enda jaoks, ise endaga võistlen kogu aeg, eks. Väga julge tegu, et sa läksid, kiidan teiega äge. See oli viimase hetke otsus. Järgmisel päeval hakkas kursus ja eelmisel õhtul ma ütlesin oma elukaaslasele, et kuule, ma lähen tantra massööri kursustele. Kas käisid koos elukaaslasega või üksi? Üksi, jah. Üksi, jah, vau, okei. No mul kunagi ammu käisin ka ja siis ma käisin seal kui partneriga ja siis oli ikka veel armukadedus ja ka ebapiisavuse tunne, et on ka hullult trigerdas nagu. See võib tulla, jah. Ja see viis üldse selleni, et me läksime hoopis lahku selle partneriga, sest see tantristlik lähenemine tõi mulle selle taipamise, et ma olen koos selle inimesega üldse valedel alustel. Aus. Aga jah, ühe asja ma sain veel, nii kui ma tulin sealt siis ära, justkui. Ja otsustasin, et ma ei jätka selle kursusega, siis sel hetkel ma tegin enda jaoks sellise tugeva taotluse, et tahaks tegelikult nagu sellisest süvendatud enesearengust või nagu sellisest suunatud enesearengust puhkust võtta. Ma olen nii pikalt järjest nagu ennast lihtsalt visanud kogu aeg ebamugavatesse olukordadesse, mugavustsoonist välja. Lihtsalt see on nii ära väsitanud, et ma tunnen, et ma tahan nüüd natukene ressursse koguda, elu natukene stabiilsemaks tuua. Ja et see oli ka nagu väga suur selline fundamentaalne otsus tegelikult. Et muidu see nägigi välja niimoodi, et ma kogu aeg leidsin või otsisin nagu viise, kuidas ma saan nüüd minna ja ennast jälle paremaks teha kuidagi või ennast parandada, ennast muuta või mingit uut taset nagu kogu aeg ajad taga vaata. Aga kui sa nagu teadlikult võtad seda pausi, siis mida see minu jaoks tähendab on see, et kui midagi tuleb üles mingist olukorrast, mingi muster või mingi trigger või mingisugune kehas, mingi pinge on ju, et siis ma tegelen sellega. Või siis ma valin, et okei, ma tunnen praegu seda, ma lähen võib-olla nädala pärast panen omale terapeudi juurde aja ja siis ma tegelen. Et lihtsalt võtta nagu rohkem sellist, kui varem ma lasin nagu kõik kogu aeg käia, et siis nagu ise rohkem nagu kontrollida seda kuidagi heas mõttes, seda arengu poolt. Kust sa võtsid ise julguse ja motivatsiooni ja kuidas sa saaksid äkki mõnda kuulajat inspireerida või vastupidi ongi see ka rahu tegemise kohta, et võib-olla ei pea kõike tegema, eks ju? Et tihti et on ka märgata on ka minul selles elukaaslasi ehk siis sõpru, kes nagu vist ei julgeks või ei tahaks kunagi minna mingi tantramassaaži koolitusele või niimoodi, eks ju, et kust seda julgust ja motivatsiooni üldse leida siis? Kust sina leidsid? Ma ei tea, ma olen kogu aeg üsna julge olnud elus.
et aga noh, ma ei ütle, et see on see ei ole üldse turvaline viis, kuidas teha asju, kuidas ma teen. See ongi, ma riskingi, ma väga palju riskin lihtsalt. Ma riskin enda heaoluga, enda mingite tunnetega, ma ei tea, vahepeal rahaga, et noh, ma olengi nagu seda hästi palju teinud ja praegu ma olen 32, ma tunnen, et siiamaani see ongi olnud nagu vajalik selleks, et saada neid kogemusi, selleks, et näha äärmusi, tajuda, tunnetada neid äärmusi ja praegu noh, kuna mul on need sellised kogemused ja kuna ma olen seda nii intensiivselt teinud, ennast mugavustsoonist välja pannud kogu aeg, siis ma nüüd tunnengi, et ma tahaks nagu kogeda sellist nagu veits rahulikumat, stabiilsemat nagu elu, mis tähendab seda, et kõigile ei sobi see, et sa lähed ja pea ees vette hüppad, sest sa võid saada nii traumatiseeritud, et sa ei taha, noh, et sa lähed täiesti lukku või kapseldud ära. Siis ei ole terve elu nõus enam minema. Just, et selle jaoks on vaja ikkagi teatud sellist nagu inimtüüpi, ma arvan, või see peab päriselt sulle sobima, et tavai, et ma ei tea, noh, kui sa oled, ma ei tea, ekstreemsportlane näiteks, siis sul on võib-olla suurem nagu tahe nagu proovida mingisuguseid erinevaid uusi ka nagu vaimseid asju või praktikaid, mis võivad sul tuua mis iganes asju üles. Aga noh, mina ei ole ekstreemsportlane, ma olen ekstreemvaimleja või see, mitte vaimleja, aga see ekstreemne enesearendaja. Mulle meeldib jah, kuidagi, minu jaoks on see nagu siuke põnev. Nägin Burgerboxi peldikus oli hea lause. Mis on Burgerbox? Üks toidukoht Balti jaamas, väga hea koht. Kõige sitema teenindusega Tallinnas, aga väga maitsev toit. Siis neil oli, et siis selle petsupaberi rulli peale kirjutada, et ära otsi, vaid leia. Ja siis ma tundsin ka ennast kogu aeg ära sama, et otsides erinevatest kohtadest mingisuguseid uusi jälle mingeid nurkasid, eks ju. Aga see, et leia ja püsi, et mul noh, mingid nagu asjad ma olen proovinud hoopis niimoodi, et ma harjumustega juurutan endale. Et noh, Pilates näiteks on väga, kui öelda, seal ei ole koera poose, seal on lihtsalt tavalised poosid, eks. Ja leidnud endale siuksed nagu stabiilsed nagu tegevused, mis tegelikult toetavad seda arengut võib-olla siis nagu stabiilselt. Sujuvamalt. Ja mitte nagu pauguga korraga, et siis jälle on nagu mõnikord ma ise märkan ennast mingi eufoorias või psühhoosis, et mingi, nüüd on kõik lahendatud ja nüüd on elu teada, kuidas käib ja siis läheb paar nädalat mööda, siis on jälle see, noh, kui see argipäev ikkagi, noh, mida öelda, et hall argipäev, aga just see nagu argipäev kui päris elu tegelikult. Et ma kunagi tantras ka naersin, et tegelikult see, et lähed sinna käid ja mängid seal, eks ju, noh, suurte laste mängud on, ma ütleks niimoodi, et nad on ilusad küll, kui on nagu poollauses tegelikult, aga see päris suhe nagu noh, ei ole kogu aeg lust lillepidu. Et siis suhtumise küsimus on ju. Jah. Aga 2 mõtet võib-olla selle enesearengu mõttes ka, et kui sa ikkagi tunned, et sulle noh, kui sa ei tunne vajadust ennast muuta, noh siis pole ka nagu otseselt ju pointi, see peab tulema su enda seest, eks. Et ei tasu minna nagu otsima, et äkki mul on midagi muuta või ma arvan. Ja teine jah, et stabiilsus on väga okei. Ja rahulikult võtta on väga okei. Ei tasu nagu jah, alati ekstreemsustesse minna võib-olla või väga suurtesse äärmustesse. Et see annab küll hea kogemuse, kui sa käid nagu ülemises otsas või alumises, no ülemine ots on eufooria ja alumine ots on siis mingi põhimõtteliselt katarsis või see, et sa nagu ei kontrolli üldse oma nagu mingeid negatiivseid emotsioone. Et noh, ühtepidi jah, et nendes äärmustes käimine aitab sul leida selle keskkoha, siis sa saad nagu aru, et okei, et see on see keskkoht. Noh, mida sa võib-olla oled kuskil ülemises otsas kogu aeg või alumises otsas või seal vahepeal, kui sa seal all näiteks chillid on ja siis võib-olla sa ei saagi aru, et tegelikult nagu võiks veel parem olla. Et sa ketrad nagu seal all või noh, kogu aeg üleval, mis samamoodi väsitab, eks. Millegi abiga, eks. Ma ise, minu kark on kohvi neid, et kuidas tööpäeva on väga nagu kõrge energiaga saangi läbi kohvi väga produktiivse päeva tehtud, aga õhtul mitte kokku kukkumise, aga noh, täiesti väsinud minana siis lõpetades nagu hästi tsükkel, aga sellest otsimisest ja leidmisest oli üks huvitav raamat, kuulasin Alan Wattsi Zen buddhismi kohta raamatut audiobooki, mis oli 18 tundi. Raamat lõppes sellega, et põhimõtteliselt, et kõik ongi täpselt nii, nagu peab. Et ringiga tagasi võid otsida, aga kõik on täpselt nii, nagu peab selles mõttes, et
see on ka üks vaatenurk jah, kuidas saab vaadata seda, et ükskõik, kas sa nagu pingutad või ei pinguta, areng on anyways. Ja teine mõte oligi see, et see areng on nagunii elukestev. Sa arened nii kaua, kuni sa lõpuks nii-öelda siit kehast siis ära lähed on ju, või nii-öelda keha ei toimi enam. Ehk siis surm on meie mõistes. Nii kaua ju tegelikult arened. Aga seda on nagu raske mõista kuidagi või sellepärast, et meil on nagu loodud mingisugused siuksed just kui ühiskonnas mingid tsüklid on ju. Et on mingi see periood, kus sa kasvatad lapsi ja siis on mingi see, siis ootad pensioni ja siis ootad seda surma vaata. Pension on ka illusioon, aga võib-olla ei ole. Just, et mingid siuksed nagu etapid on meil loodud ühiskonna mõistes vaata. Kas enese arengu teega, et me niikuinii areneme? No mina nimetan enese arenguks seda, kui sa teadlikult teed mingisuguseid siis, kas sa teadlikult õpid on ju mingit psühholoogiat, enda kohta saad mingeid asju teada või siis sa teed mingeid praktikaid. Näiteks, ma ei tea, ongi mingid joogat või mediteerimine on praktika näiteks või jooksma kas või jah, sport samamoodi praktika. Et mina nimetan ju enesearenguks just seda, et kui sa nagu võtad selle teadlikkusega selle mingi asja nüüd ette, et nüüd ma teen seda. Sest muidu sa nagu nii arened. Ja ka aeg endale tegelikult. Yeah. Ma hakkasin kõrvalteemasin, vaatasin, sul on üks ägedamatest kodulehtedest üldse. Thanks. Sest ma just proovisin talvel nagu hakkasin enda kodulehte tegema ja siis lõpuks nägin seda sinu kodulehti, mis oli nagu link oli olemas, nagu koduleht, lähed vaatad Google Docs. Yeah. Mustvalgelt kõiki info, kõiki nagu vajalik olemas nagu. Geniaalne nagu, ma kuulutasin 10 tunde, ma sain ikka tohutult kasu ikka oma sihtgruppi defineerimise nii edasi, aga fakt on see, et mul ikka ei ole koduleht valmis, sest see peab tahtsin hullult ilusa ja viimistletud teha. Jah, et mõnikord see, ja miks ma seda räägin, on see aja endale võtmine, et tegelikult see samamoodi kas või päeva või kas või pool päeva või kas või 2 tundi võtta see aega ja see asi, mis just sulle on parasjagu nagu tähtis ja vajalik, et anda sellele aega ja ka energiat, eks ju. Ma olen see aeg endale koduleht. Ja see kodulehega oli jah see, et ma võtsin lihtsalt endale ühe sellise uue suuna, kus ma siis aitasin ettevõtjatel natukene kaardistada nende ettevõtted ja nende üldse nende mingid ambitsiooni ja mingid konkreetseid mingisuguseid ülesandeid ka teha ära. Või et kuidas tulla tootega välja näiteks või teenusega on ju. Ja mul on hästi palju erinevaid tööriistu kogutud aja jooksul ja oma kogemus ka. Ja siis ma ühele tuttavale tegin, sõbrannale siis tegin seda sama asja juba nii-öelda siis. See ei ole nagu coach imine ka, aga midagi sarnast, et ma ei ütle nagu päris kõike ette on ju, et inimene saab ise ikkagi mõelda, aga ma siis toetan mingite suunavate küsimustega või nii-öelda siis hoian ruumi on ju. Et see inimene saaks oma nagu mingist mõtted siis struktureeritud näiteks mindmapina või mingisuguste tegevuskavadena või plaanidena, eks. Et tihti on see, et inimesed tulevad selle mõttega, et või nagu tulevad mingi idee peale ja tahaks midagi teha, aga neil puudub näiteks kogemus, kuidas see praktiliselt välja näeb. Et ma ei tea, ma tahan mingit uut, ma ei tea, mingit jooki välja anda või et mis siis tegema peab selleks või kuidas me saame nagu jõuame selleni, et lõpuks on see toode näiteks. Ja turundus kõik sinna juurde. Ja siis ta tahtis mind soovitada kellelegi järgmisele, et umbes, et kes oleks ka nagu, kes saaks kasu sellest, mida mul on pakkuda. Ja siis mõtlesin, et okei, et ma siis kirjutan endale vähemalt üles, et lihtsalt selle kirjelduse, et mida see siis sisaldab ja kuidas see välja näeb on ju. Ja siis kirjutasin nii-öelda selle, hakkasin siis Wordi dokumenti seda kirjutama ja panin Wordi faili nimeks alguses kodulehe copy. Ja siis tegin selle valmis, tegin nagu ilusaks, sellepärast, et tahad ju kliendile saata on ja näidata, et näe, vaata, sa saad seda on ja seda, et miks minuga tööd teha ja mingid sellised asjad ja hinnad on ja. Ja siis mingi hetk vaatasin, et aga Wordis saab ju teha niimoodi, et sa jagad seda linki ja siis ja teised ju ei saa seda muuta. Sa saad niimoodi ju seda jagada, et see on ainult vaatamiseks on ju. Siis ma leidsin mingi sellise versiooni, kust saab need ääred ka veel ära võtta, niimoodi, et see on kõik nagu üks suur valge nagu leht on ja muidu on nagu see A4 see nagu, kuidas see on siis suhe seal on ja et siis hallid ääred on paremal vasakul. Leidsin selle ka, kuidas saab selle ära võtta, siis vaatasin, ongi nagu koduleht. Panin nimeks egretkarugu.ee koduleht. Ja mul on domeen ka, ma mõtlesin tegelikult, et paneks domeenile selle sama Wordi. Ma ei tea, kas seda saab teha. Saab küll põhimõtteliselt, jah.
see oleks päris lahe on ju . et tegelikult võiks teha seda jah , et siis saan vaadata , ma saan kogu aeg muudatusi teha . ma lihtsalt . pead kujundajale helistama või progejale , eks ju , et kuule , Jaa. nüüd on vaja seda . oh , kuule , see on hea point , sest ma nüüd hakkasin tegelikult oma uut kodulehte tegema ja ma jäin täiesti disaini taha , noh selles mõttes , et ma proovisin leida sealt WordPressist mingit ilusat seda template'i ja no ma lihtsalt ei leia sellist , mis mulle meeldib . huvitav , nokk kinni , saba lahti , et mul on disain olemas , aga pole sisu . täitsa vastu . jah , et jah , sellise kodulehe lugu jah , see oli päris huvitav endalgi . kuidas sa ennast Egert ettevõtjana või tööalaselt kirjeldaksid ? tööalaselt . kirjeldasid ja kuidas sa täna kirjeldad võib-olla ? no ütleme siis niimoodi , et praegu ma ütlen enda kohta nii , et ma olen pikaaegse kogemusega video ja live-ülekannete ja sündmuste produtsent ehk siis nii-öelda projektijuht . mina ütlen , ma oma elu ägedamat live-ülekannet olengi sinu , oled sina olnud selle produtsent . Ja režissöör ja režissöör jah , et kui see Täitsa Pekkis transformatsiooni festival just , aitäh . et noh , lihtsalt ma näiteks Mindvalley asju olen vaadanud ja muid mingi maailma asju ka , siis see oli nagu parem kui need maailma tasemel asjad , mis ma näinud olen . väga hea , aitäh tunnustuse eest . et ka mees oled . Thanks . et jaa , siuksed sellised nii-öelda live-ülekanded või live-konverentsid , mis on siis nii-öelda videona või kuskil Zoomis või noh , sellised asjad on minu täiesti absoluutne lemmik praegusel hetkel . see on see , millega ma ennast siduda soovin . aga jah , ma olen teinud ettevõtluse mõttes , vist oli lõpuks 5 aastat oma endise abikaasaga koos tegime videoturundusagentuuri , seal me keskendusime enamasti reklaamidele . ehk siis me tegimegi sotsiaalmeedia reklaame , telereklaame , mis iganes kodulehtedele videoid on ju ja muusikavideoid ja mingit siukest kunsti sai ka natuke vahepeal teha . ja enne seda ma 7 aastat töötasin televisioonis ehk siis Tallinna Televisioonis ja siis tegin õhtusaate režissööri tööd ka 1 hooaja vist . imelik küsimus , kas noh , minu jaoks sa oled nagu siis nagu dirigent . kas on kuidas on Eestis leida tööd nagu noh , mis ma mõtlen , kõlab imelikult võib-olla , aga et kuidas on , kas on raske leida tööd nagu dirigendina ? kui või noh , nagu reamees , aga sa oled nagu kindral , eks , et siis . jaa . tead , enamasti on need kõik ikkagi sellised projektipõhised ehk siis see freelance'i maailm on nagu hästi või nagu siuke vabakutselise maailm on nagu või tähendab vabakutseline , kuidas see on süsteem või noh , see vabakutselisus on nagu hästi levinud selles valdkonnas , sest kuidagi neid projekte alati pannakse kokku jah niimoodi , et noh , kui sa televisioonis töötad on ju , siis on jah see , et sul on mingi , ma ei tea , terve hooaeg mingit saadet on ju ja siis seal on samad inimesed enamasti . aga kui sa ikkagi teed jah mingeid erinevaid , ma ei tea , reklaame või mingeid asju , siis enamasti ongi need kõik nagu vabakutselistest koosnevad tiimid on ju , mis mulle nagu väga meeldibki endale ka , et ma panen kokku nagu nii-öelda kliendi jaoks sellise tailor-made siis ehk siis kuidas see . rätsepatöö . jah , siuke rätsepatöö mõttes või mõistes nagu rätsepatööna , ma ei oska rääkida enam aga saad aru küll , mis ma mõtlen , et ma panen nagu selle projekti kokku nii-öelda inimestest ja tehnikast on ju , laivid samamoodi vastavalt siis sellele , mis on see lõpptulemus , mida klient soovib või mida me koos siis kliendiga loome , eks . et olgu see siis mingisugune sündmus , noh sündmusel samamoodi on ju , et seal ju ka sa valid on ju partnereid , ma ei tea , mingid videoseina või mingid LED-ekraani valid on ju , valgustajat valid ja siis kui sa nagu noh , mis minu tugevus siis ongi see , et ma tajun inimesi väga hästi ja ma kuidagi suudan nad panna omavahel tööle ja kui vahest ma näiteks tõlgin , noh kui mõni inimene noh räägib ühtemoodi on ju , siis teine räägib teistmoodi , siis ma olen nagu seal vahel kuidagi ja mulle meeldib nagu seda tervikut hallata , ehk siis see produtseerimise pool ja see projektijuhtimise pool on nagu kõige parem , aga sa küsisid tegelikult hoopis režii kohta . sest režissöör on üks osa sellest produktsioonitiimist ja režissöör vastutab
õpin ise ka terminid praegult. No produtsent ja projektijuht, sa saad aru, et produtsent on ju, või see projekti juhtimine, mida tähendab, eks ju. See tähendab, et kõik tükid sa pead kokku panema üheks tervikuks on ju. Ja sa pead ise siis nagu sebima ja leidma ja vajadusel läbirääkimisi pidama, hinnad, kõik asjad on ju mingid teoreetiliselt ka ja ka praktiliselt ka sa teed ka pakkumisi. Ehk siis sa tegelikult ka suhtled kliendiga hästi palju. See on nagu siuke tavapärane ja režissöör on siis üks osa sellest tiimist, aga režissööri vastutada on siis see pildiline pool nii-öelda, kui me räägime live-ülekandest. Ehk siis see, et valgustaja valgustaks õigesti, et operaator filmiks täpselt sealt, kust on vaja filmida. Kuidas see käib, ütles, et seal kuskil taga niimoodi, et Peeter, nüüd jookse sinna või kuidas see käib? See käib jah niimoodi, et enamasti see on nagu siuke võrgustik. Et kaamerad on ühendatud ühe videopuldi taha ja siis iga kaamera taga on operaator, ehk siis kaameramees. Ja kui sul on näiteks, ma ei tea, 5 erinevat nurka on ju kuskil saalis näiteks, siis on sul näiteks seal 5 operaatorit, kellel on siis kõrvaklapid kõrvas ja kes siis kuulevad režissööri. Ja režissööril on ees selline suur ekraan, kus ta siis näeb kõiki nende kaamerate pilte ja siis ta saab juhendada vastavalt sellele, mida ta siis nii-öelda soovib eetrisse kuvada. Ja režissöör siis, Eestis tavaliselt ka režissöör on see, kes vajutab ka kaamerad eetrisse. Tal on siuke nagu videopult on ees. Seal on siis, ma ei tea, kaamerad on erinevad, mingid videosisendid ja mingid asjad. Ja siis, sa ju viitepilti ei näita ju korraga kaamerast või nagu sinna eetrisse, eks ju, sa ikka näitad ühe kaupa. Siis režissöör ongi see, kes siis vahetab neid õigel hetkel. Nii-öelda kaamera 1 eetris, kaamera 2 eetris, 3. Siis on vahepeal videoklipp läheb mängima. Kas nii oleks mingi Eurovisiooni režissööri olemine oleks mingi see kõige, ei tea, miks ma selle peale. Ei, see on jumala aus, ma kunagi isegi ütlesin, et see võiks olla minu nagu selline, ma ei saa öelda nüüd, see lõpp just kui kõige kõrgem tase, kuhu ma tahaks võib-olla jõuda, aga ma ei hakka, ma mingil hetkel enam ei pürginud sinna. Mind hakkas rohkem huvitama see inimestega töö. Kuna ma olin režissöörina ka, ma ise tundsin vähemalt, et ma olen nagu inimestega pigem hea, on ju. Et ma suudan alati kuidagi selle nagu keskkonna või töökeskkonna luua nagu sellise sõbraliku ja toetava ja et me teeme koos ühist asja ja samal ajal on see kunstiline pool või siuke nagu mõnus flow ka sellel sees, eks ju. Et siis ma mõtlesin, et ma selle sama oskuse või selle inimestega töötamise oskuse lisaks tehnilistele oskustele, et ma panen selle hoopis sellesse kogu produktsiooni haldusesse. Ehk siis, et kuidas nagu kogu see tiim nagu panna tööle kaasa arvatud režissöörid, on ju. Aga mis ma sellega öelda tahtsin? Tahtsin sellega öelda seda, et et ühesõnaga režissöör on see, kes otsust või nagu kes siis selle nii-öelda asja lõpptulemuse kokku paneb. Ehk siis, et see on see, et see video hakkab siit, on ja see video lõpeb siin, isegi kui see on live, on ju, või live algab siin ja live lõpeb seal. Ja režissöör on see, kes siis seda nagu järge peab kogu aeg ja õigel ajal õigeid asju näitab. Tundub väga vastutusrohke töö, eriti kui on laivis vaata. Ja. Sa küsisid selle Eurovisiooni kohta. Jah, just. Et mul oli küll kunagi see unistus, et see võiks olla nagu siuke värk, aga muusika režiitamine siis või muusikaline režii on selline üsna, minu hinnangul on ta natukene spetsiifiline. Ehk siis, et seal on hästi palju oma nüansse, mida jälgida ja mida siis ja režissöör on tegelikult selles mõttes ka kunstnik, et ta ikkagi vaatab, et seda oleks nagu võimalikult hea vaadata. Ehk siis, et see flow oleks äge, et see visuaalselt näeks hea välja ja kõik see. Et ma ise tundsin, et ma nagu ei soovi spetsialiseeruda muusikale, kui me räägime sellest. Ja samamoodi spordile, ma olen ka sporti natukene teinud. Sport ka täiesti omamoodi, et sa õpid mingi teatud selle süsteemi selgeks, et seal ei ole nagu nii palju kunsti kui muusikas. Aga ta on jällegi nagu siuke spetsiifika, et ma olen alati kuidagi floatinud või nagu kuidagi ujunud seal mingites erinevates valdkondades või nagu suundades, aga ma ei ole kuskil otseselt pidama jäänud, aga mis mu lemmikud on intervjuud, ehk siis mida mulle kõige rohkem, täpselt teie podcast'id samamoodi, mida mulle kõige rohkem on meeldinud teha, on siis videointervjuud, ehk siis siuke nagu nii-öelda rääkivad pead, aga kuidas näidata seda niimoodi, et
seda on hullult põnev vaadata see on nagu minu selline kirg. Kas omakasvupüüdlikult kohe küsin, mis oleks 3 kõige olulisemat nõuannet, mis sa annaksid podcast'i tegijale, video podcast'i tegijale? See on lihtsalt üks asi, mida ma ise kasutan näiteks, on see, et kui me näiteks on selline setup, et meil on 3 kaamerat siin ja meil on 2 rääkijat, siis mida tavapäraselt loogilisena tundub teha, on see, et sa kogu aeg, kui üks inimene räägib, sa näitad seda ühte inimest, eks ju. Aga mida mulle meeldib teha, mulle meeldib vaadata vahepeal, kuidas Jaan kuulab. Ja siis ma näitan seda, kuidas Jaan kuulab, sellepärast, et Jaanil on mingid ilmed, on ju. Okei. Sa näed, kuidas ta mõtleb, on ju. Minu jaoks on see nagu kuidagi täisväärtuslikum, sellepärast, et kui sa jälgid ennast näiteks inimesena, kui sa jälgid 2 inimest rääkimas, siis oleneb muidugi, mina teen nii, võib-olla kõik ei tee niimoodi, ma räägin ainult endast, siis mina vaatan vahepeal, kuidas teine inimene kuulab, sellepärast, et siis sa kuidagi saad sellest vestlusest rohkem või kuidagi. Ma vaatan ka, aga kas sa teed niimoodi, et sa jätad nagu suure plaani või siis võtadki ainult selle kuulaja plaani nagu? Suur plaan, sa mõtled siis üldplaani. Ma proovin ka kasutada asjalikke termini. Selles mõttes, et meie mõistes või nagu minu mõistes suur plaan tähendab seda, et kui kaader on nagu detailsem, ehk siis sul on nagu üks inimene on näiteks kaadris on ja siis on suur plaan. Suur on see suur pilt. Ja see on üsna tüüpiline. Aga teles enamasti öeldakse üldplaan, sest üld tähendab, et kõik on peal, on ju. Üldine kaader ja siis on keskplaanid ja nii edasi. Et jah, näiteks minu suur plaan, sinu suur plaan, kuhu sa sinna vaatad ja siis üldplaan on see seal, see keskmine, on ju. Et need võiksid olla need terminid, mida nagu, mis on nagu, mis me oleme nagu siis valdkonnas kokku leppinud, on ju. Ja just, et vahetada seda, et kui mina pikalt räägin, et siis mitte ei ole ainult mina kogu aeg kaadris, et vahepeal võib ka üldplaani näiteks näidata ja mulle hullult meeldib näidata neid kuulavaid plaane. Eriti näiteks, kui ka mõni saatejuht on näiteks selline pikaaegse kogemusega, Mihkel Raud näiteks, Mihkel on nagu eriti siuke, ta kuulab, siis ta ikka kuulab nagu ägedalt kuulab, vaata, ja sa tahad ju näha seda, kuidas ta kuulab. Sest ega vaataja, kes vaatab seda videot, kui sina monteerid, siis sa näed neid kõiki 3 pilti, aga vaataja näeb ju ainult ühte ja siis nagu leida see tasakaal, et kuidas oleks seda kõige põnevam vaadata niimoodi, et see oleks kaasahaarav ja põnev. Kas sa mingi B-rolli või seda kasutad ka vahel või? Läheb võib liiga spetsiifiliseks. Võib-olla jah, podcastides ma ei ole kasutanud ja podcastides see on natukene teine formaat kui telesaade. Et telesaadetes kasutatakse küll jah, on küll nii jah. Okei, näita kuulajad, tipp 2. Jah, näiteks. Tipp 2... Me räägime siis podcastist üleüldiselt või? Nojah, eks ma siis, pean taanduma selle, et ma pole, see on praktiliselt see on podcast, aga siis mu tegelikult suurem suund või soov on ka seda videondust õppida, kogeda, see asi ongi arend, et kui alguses oli meil 1 telefon, nüüd meil on 2 telefoni ja GoPro, et siis alguses minu jaoks on see siuke suur õppeprotsess, et ja ma tegelikult naudin seda video nagu rohkem ja nüüd ma läbi sinu olen ka tähelepanu pööranud rohkem helile, aitäh sulle. Jaa. No podcastis ma ütleks, heli on ikkagi tähtsam kui video, ehk siis ja kus see eriti näiteks välja tuleb, on see, et väga paljud inimesed kuulavad autos, et kui see on ikkagi nagu või kõrvaklappidest on ju, ja vaata kõrvaklappidest see heli tekitaja on hästi lähedal sulle ja siis on kohe nagu kuulda see heli kvaliteedi vahe. Kunagine helimees Hendrik ütles mulle, et ei tohi sitada liiga palju, see viis kõrvale halb olemas. Ja see on see, mida sa saad ise treerida endas kui saatejuhis on ju. Mul on ka vist see S kuidagi selline vahepeal terav, aga ma ei ole ise nagu väga harjutanud seda. Aga jah, põhimõtteliselt heli, kui podcastist rääkida, heli on väga oluline ja minu hinnangul on see olulisem kui pilt. Ehk siis, et kui sa näiteks teed podcasti on ju, siis kindlasti pane rohkem rõhku helile ja kui sul on võimalus investeerida näiteks mingi summa on ju, siis pigem investeeri see alguses helisse ja filmi telefoniga, kui see, et sa ostad mingid kallid kaamerad ja sul on heli jama. Jah, näiteks. See on jällegi minu enda. Ei, ma täiega nõus sellega. Ja näiteks ei pea olema üldse kallid mikrofonid. Me oleme kasutanud siukest mikrofoni, mis maksavad 100 € tükk näiteks.
noh ja siis helikaart või helipult on ka oluline, eks. See vahejubin, mis siis need mikrid vastu võtab ja arvutisse paneb, on ju. Aga jah, kolmas on tegelikult, kui sa juba filmid, on ju, siis valgus, jah. Et isegi kui sa telefoniga filmid, siis lisavalgus, videovalgus. Et isegi kui sul on juba kas või üks lamp keskel, see on juba parem kui mitte midagi. Ja sest ülevalt tulev valgus ei ole väga hea, näiteks laelambiga ei ole väga hea teha. Sest kui see valgus peaks ikkagi tulema nagu umbes nagu 45 kraadise nurgaga ülevalt ja siis kui on su subjekt on ka nagu sealt poolt, et siis tegelikult see valgus peaks tulema kaamera poolt, ehk siis kuidagi niimoodi. Seal on veel natukene rohkem kriteeriume, ma väga lihtsustan seda, eks ju, et see valgus on täiesti omaette maailm tegelikult. Aga lihtsustamise mõttes jah, et samalt poolt, kus on sul see suure plaani kaamera, peaks tulema üks valgus ja teise suure plaani kaamera on teine valgus ja siis keskel võib-olla ka üks, on ju. Et see valgus on selles mõttes jah oluline, et kui sa teed ka pimedas toas näiteks, sul endale silmaga tundub, et jube hea valge on ja siis kaamera võib minna hästi siukseks nagu säbruseks, müraseks öeldakse siis. Müra tähendab siis siukest nagu säbru, siuke nagu hakkab nagu elama see pilt, vaata, kuigi ta ei peaks. Et lisavalgus jah. Ja neid on ka tänapäeval päris sootsaid lahendusi juba. Amazonist saab 300 euroga väga hea komplekti näiteks. Väga-väga hea komplekti. Siiamaani ma olen vist 5 aastat kasutanud seda. Jumal hästi toimib. Ei pea alati nagu minema top notchi, kui sa iga päev nagu, ma ei tea, ei müü seda teenust, valgustaja teenust või mingit ei rendi neid välja või et siis ei ole pointi sul osta kalleid valguseid. Olgu, ma nüüd kuulaja huvides võtan järgmise teema. Mul endal oli põnev seda kuulata lihtsalt ka, et ja õppida sellest ja teha oma märkmeid ja tähelepanekuid, mida veel arendada. Räägib rahast. Nii. Et ma siin vahepeal olen mõelnud, et nagu tahaks olla, et olengi olnud konsultant, aitan ettevõtetel raha teenida väga konkreetselt läbi Facebooki reklaamide või sotsiaalmeedia turunduse. Aga siis viimasel ma mõelnud, et tegelikult tahaks nagu, mõnikord ma märkan seal nagu taga hoopis mingeid muid mustreid, mis takistavad või näiteks, et kas need, mis takistavad sinul raha loomast või sinul klientidel? Kliendil näiteks, et seal on mingi füüsilised ja ajalised piirid vastas, eks ju, et kui ma nagu et tunnetan enda professionaalsest subjektiivsusest, et sellele ärile aitaks ülihea mingi videoproduktsioon taha või YouTube'i kanal arendada, eks ju. Aga et motiveerida kedagi midagi uut alustama, samas ma tean ise, kui raskes oli, nagu kui ma hakkasin nagu üksinda filmima, heli monteerima, kõik üksi tegemas, ma sain aru tegelikult, see ongi väga raske. Ja samas mõtlen, kui keegi lihtsalt oleks tänavalt öelnud, kuule hakkasin oma podcasti tegema, kas ma oleks seda tegema hakanud või ilma varasema kogemuseta see viitsinud üksinda täitsa teha, eks ju. Tegelikult ma ei tege üksinda, minu kallis abikaasa on tervel teekonnal mulle olnud väga suureks abiks. Aitäh sulle, Maria. Siis jah, et alustasin sõna rahaga, aga siis sõnaga see motivatsioonil, et ala näed, et vai hakka videosid tegema või näiteks mõni vanem klient on, või mitte vanem, siis ei ole vanusest tingitud, aga ütleb, et hakka TikToki tegema mõnele, eks. See oleks täpselt sinu sihtgrupp, palju tasuta levikut, aga enamasti ma saan nagu siukse, nagu mitte bloki vastu, aga tehakse seda, mis on juba nagu turvaline. Ja siis üldiselt need muudatused, mis tehakse, on nagu ka siuksed, mõnikord on ka piisab sellest, et 20% läheb nüüd paremaks, eks ju. Aga et nüüd 2 korda või 10 korda paremaks midagi muuta, siis tegelikult tuleks teha midagi täitsa uut moodi. See on nagu pigem küsimus endale ka sulle, et kuidas üldse siis motiveerida inimest muutuma või võtma nagu uuendusi vastu või? Just, ja eriti siis, kui seal taga ei ole kohest tulu. Miks ma võib-olla sellest rahast alustasin, sest tegelikult nagu müüa mul oma teenust läbi selle, et ma aitan sul rohkem raha teenida, on mul kõvasti lihtsam, eks ju, kui see, et tule minu teenusele, kui sa aasta-2 pingutad, siis hakkad sa saama rohkem või siis sa nagu suudad nagu suuremat muutust läbi viia, eks. Et siuke nagu jah, lühiajaline kasu versus pikaajaline kasu, et
et eks ma ise ka sellel teekonnal tegelikult nagu sõdin endaga vahepeal, et miks ma teen neid asju, mis mulle podcast ei too mulle raha sisse, eks ju, aga ta mulle tohutu, ma ei tea, enesearengu kanal, uute sõprade loomise kanal, tehniline oskus, kõik muu, et raha on seal nagu see, tore oleks, aga tegelikult see on nagu taustal nagu ei ole üldse nagu see kõige tähtsam asi või? Nii et küsin, et kus kohas asub sinu elus raha? Siuke küsimus. Aha. Praegu on ta tugevalt fookuses. Mhm. Aga minu selline rahamuster siis enamasti on selline, et olnud. Ma väga soovin seda muuta ja ma praegu väga tegelen sellega. On olnud see, et kui mul on raha, siis ma tunnen ennast mugavalt. Ma ei tunne, et ma peaks pingutama. Ma ei tunne, et nagu, ma ei tunne seda puudu või seda puudusteadvust nii-öelda siis või seda, et ühesõnaga ma olen väga rahulik. Kui mul on raha, siis ma olen väga rahulik. Küll aga, kui mul hakkab see raha otsa saama või ma tajun, et võib-olla ma ei tea, et millal mul järgmine sissetulek tuleb, ettevõtjana väga tavaline on. Mitte kõigil muidugi, osad on suutnud omale perioodilisi kliente luua. Mina ei ole üks nendest. Mina teen nagu projekti kaupa ja siis mul kas on projekt või ei ole projekti. Ja siis osad on väiksed ka, aga ikkagi on tore. Tore ka niimoodi majandada, aga mõte on lihtsalt selles, et kui mul hakkab raha otsa saama, siis ma lähen tohutusse stressi. Olen läinud, ma nüüd märkan, et see on oluliselt vähenenud, sest ma olen hästi palju tööd teinud ja hästi palju vaadanud seda kohta ja neid mustreid ja mis mul kehas üles tuleb ja kuidas ma tunnen ennast ja ma olen nagu hästi, praegu juba jõudnud palju rahulikumasse kohta sellega seoses. Aga ikkagi ka nüüd lähiajal on mul olnud vaja kirjutada näiteks üürileandjale, näiteks ma rendin omal autorendifirmale, et sorry, ma ei saa maksta või ma ei saa praegu veel maksta, aga ma tegelen sellega. Ja mida ma siis nüüd teen nagu teistmoodi, võib-olla kui ma varem olen teinud, on see, et ma olen maksnud jupikaupa lihtsalt kogu aeg nagu maksan midagi, et ma hoian enda jaoks ka selle nagu energia käimas. Ja see on siis enamasti siis, kui mul on mingisugune suurem summa raha olnud, siis ma mõtlen, et mul jagub sellest kauemaks, siis ma teen väga palju mingit emotsiooni osta ja mõtlen, et ma olen tükk aega mõelnud, et tahaks seda osta, siis ostad selle ja kuidagi nii on. Ja siis ta kuidagi nagu, kui hakkab otsa saama, siis ma olen sellel perioodil, kui mul teda on, siis ma olen nii rahulik ka ja siis ega ma ei otsi nagu tööd kohe. Ma mõtlen, et keegi ikka kirjutab vahepeal. Aga siis kui hakkab nagu juba tähtajad hakkavad lähenema ja keegi pole kirjutanud, siis mul on nagu mingi oota, tegelikult vist peaks ise ka midagi tegema selleks, et nagu oleks kliente või kuidagi märku andma endast. Aga teisalt ma annan endale nagu sellega andeks, sellepärast, et ma olen praegu nagu tugevast transformatsiooni perioodis. Et ma olen nii-öelda omapäi hetkel, et varem ma töötasin tiimis, ma olin täitsa Pekkis saates, eks ju. Tegime koos seal neid asju ja lõime, tegime igasuguseid huvitavaid projekte koos. Aga nüüd ma olen nagu täiesti omapäi. See minu jaoks täiesti uus nagu lähenemine sellele asjale ja üldse kogu ettevõtluskarjääris ma olen ju olnud kogu aeg kellegagi koos. Me alustasime alati Katriniga, mu eksabikaasega koos, me alustasime ettevõtlust ja podcasti ja kõike. Ja mul on vähemalt 2 kogu aeg üksteise nagu olemas olnud, üksteist toetanud selles protsessis. Ja nüüd ma tunnengi, et ma olen üksi, mis mulle täiega meeldib ühtepidi, aga teistpidi on nagu palju raskem on, sest kuidagi ennast nagu välja panna või kuidagi nagu mingisugused enda need mustrid ka. Mingid ebapiisavuse mustrid ja umbes, et ma ikka ei oska midagi ja kuigi ma tegelikult oskan neid asju teha. Aga lihtsalt see peas räägib mulle mingisugune tüüp, et sa pole üldse nii hea kui teised ja mingid sellised lood vaata. Et see on nagu tekitanud veits sellist raskust küll, aga praegu jah, ma liigun nagu sellisest, ma liigun rohkem nagu sellisesse stabiilsesse rütmi oma eluga. Et
et otsustasin, et ma olen valmis täiskohaga tööle minema, et siis nii-öelda puhata ettevõtlusest ka. Ma ühtepidi tunnengi, et see ettevõtlus ongi selline ups and downs, et üles-alla käib kogu aeg, et on kliente, on raha, siis ei ole kliente, ei ole raha. Noh, see on minu kogemus ettevõtlusest, et kõigil ei ole nii, ma ütlen, et osad on väga suutnud endale selle perioodilisuse luua ja osad on võib-olla rohkem motiveeritud ka raha pärast asju tegema. Mina tihtipeale nagu ikkagi vaatan väga palju seda, et kes see klient on, kas meie väärtused lähevad kokku, kas mul on selle inimesega nagu hea klapp ja mis on see töö iseloom või selle nagu kliendi soov ja mis see lõpptulemus võiks olla ja kas ma saan üldse pakkuda seda, mida ta vajab. Et kui ma ei saa seda pakkuda, siis ma saadan kohe kellegi teise juurde, sellepärast et parem on see, et klient on rahul, kui see, et ma võtan selle töö sellepärast, et mul on seda vaja vaata. Et ma pigem sellist asja ei tee. Ja siis ka vahepeal ütled vaata ära projekte ja siis tekibki see koht, et nojah, aga nagu kuidagi peaks elama ka. et see on nagu siuke huvitav selline mäng, et kui sa küsid nagu raha võtmes, siis jah, et minu rahamuster on olnud selline üles-alla. Et äärmuslikult siis lõtv võib-olla mõne koha pealt ja äärmuslikult stressirohked olukorrad, kui mingid tähtajad hakkavad lähenema. Mõtlesin niimoodi, või sa oled sõltuvuses sellest pingest? Pole küll, adrenaliini sõltuvus. Tavai nüüd tegutsen, eks ju. Ja nüüd see ongi muutunud siin, ma arvan viimase poole aastaga ongi see täiesti, ma olen nagu täiesti ümber programmeerinud ennast kuidagi teistmoodi mõtlema ja ma mõtlengi niimoodi, et aga tegelikult võiks nagu mingi, ma ei tea, järgmised 5 aastat võiks nagu täiskohaga tööl käia ja ostaks korteri või midagi. Sest mul oli kogu aeg see unistus, et ma olen ettevõtja, siis ma saan ju nii rikkaks, et siis ma ju ostan välja omale korteri, ma ei hakka siin mingi kodulaenu võtma nalja teeda. Ma tõmban kohe mingi 200 kilo järgmine aasta. Kohe ostan välja vaata korteri. Aga see on ilus unistus ja see võibki täide minna. Aga kui see nagu praeguseks ei ole nagu täitunud, ma olen vist nüüd ka juba 7 aastat olnud ettevõtja, on ju. Kui see ei ole nüüd veel täitunud, siis ma proovin jälle teistmoodi, et ma võtan natukene nii-öelda sammu tagasi või 2 sammu tagasi ja ma alustan nagu uuesti, ma loon selle stabiilse koha pealt. Ma proovin siis niipidi seekord. Et küll aga selles võtmes, et mitte, et ma ei lähe siis, mitte ma ei soovi nagu, et ma lähen töölepinguga tööle, vaid nagu lepinguliseks partneriks, mis annab mulle natukene rohkem vabadust siis näiteks, kui sul on variant on ju, et kas sa saad palgana kätte neto sissetuleku oma eraarvele või siis sa saad enda arvele kogu palgafondi. Ma ei ole kunagi aru saanud, miks keegi peaks tahtma, et miks keegi ei taha endale ise arvet esitada, eks? Ja just. Aga osad tööandjad ei taha seda. Osad tööandjad tahavad, et on tööleping näiteks. Väga okei, väga aus. Et aga minule endale sobib jah see, et ma saan nagu ise majandada siis sellega, et kui palju ma sellest lõpuks endale palka maksan, sest väga paljud kulud on ju ongi nagu ettevõtte kulud. Selles mõttes, et sa osutad ju teenust sellele teisele ettevõttele ja see lähebki nagu kuludena. See on jumal okei, see on täiesti normaalne asi. Et nii-öelda siuke tervislik ja nagu riigisõbralik optimeerimine, eks. Et kõigil oleks hästi ja pluss ettevõtte alt sa saad investeerida palju lihtsamini, eks. Eraisikuna sa pead ju kohe maksma tulumaksu, kui sa saad tulu. Kui maksuga tehingud ja see raamatupidamine tundub ka. Päris hullaine tundub. Et aga ettevõtte alt sa ei pea deklareerima. Sa deklareerid alles siis, kui sa võtad dividendi välja. Ongi jumala lihtne. Raamatupidamises küll, aga siis on selle jaoks raamatupidaja, eks, kes sul sind aitab. Eraisikuna on raamatupidaja, et nagu sa tavaliselt ei võta endale, kes sul need asjad ära teeks. Eks sa tõenäoliselt peaksid, kui sul on väga palju investeerimistehinguid. Võib-olla see oleks hea mõte. Aga ma ei tea isiklikult kedagi, kes eraisikuna oleks raamatupidamist abi kasutanud. Kõik hakkavad ise pusima, vaata. Et ühesõnaga jah, see nagu raha on energia. Ka selles mõttes, et on ka suhtumine, on ju. Seda ma usun. Aga nagu sa näed, siis ma lähen kaitsesse, on ju, mul käed ristis, on ju. No jah, see on raske teema. See on raske teema, jah. Aga ma provotseerin ühe taipamist, mis endaga panin ka tähele, et mul oli ennem alati raha seotud mingi, ma ka nüüd nii, raha oli seotud, oli seotud emotsioonidega. Aga tegelikult nad on nagu 2 eraldi nagu energialiiki. Emotsioonid meil on nagu sisesed, kehalised, eks ju. Ja raha on tegelikult ju väline mingi energia või siis materiaalne asi tegelikult, mida saab katsuda kui ta ei ole
pangakontole, eks ju. Võib-olla ongi see asi, et vanasti kui sularaha või noh, saiki nagu oli reaalsem see raha. Nüüd on nagu kuidagi abstraktsem, sest ega lõppkokkuvõttes jah. Ma ei tea, kas praegu on nagu nii palju sularaha, kui on neid numbreid seal kontodel kokku või? Ma ei tea, ma ei usu. Ma arvan, et ei ole, aga võib-olla on. Et raha muutubki abstraktsemaks maailmas. Ja ta muutubki nagu selleks ju numbriks rohkem kontol. Samas, kui ma neid just vaatasin mingit USA või noh, üleüldiselt tegelikult enamus ettevõtjad ongi seal alla 100 000 piiri või seal selle kanti nagu tiksuvad, eks ju. Et sealt nagu läbi murda on jah, et sa võib-olla see korra või kaks, aga et püsima jääda selles edus või? Selle jaoks, mida ma ise teeksin, on see, et kui ma näiteks oletame, et ma olen stabiilse ettevõtte loonud, on ju, mis toodab mulle 100 000 eurot aastas, on ju. Ja ma tahan järgmist levelit võtta, siis ma lähen ja räägin inimestega, kes on seda teinud, kellel on näiteks 1 miljon käivet on aastas, on ju. Ja siis ma leian selle ettevõtte, siis ma kirjutan talle, et kuule, mul on ka huvi enda ettevõtte 5 miljonise käibeni, kas sa aitaksid mind sellega või kas sa jagaksid enda mõtteid, kuidas seda võiks teha. Ja enamasti ettevõtjad on väga avatud inimesed, sest nad saavad aru, et tavaliselt ettevõtja ei ole nagu kade. Ja, üksteist toetavad tegelikult. Just, et pigem see ettevõtlus. Kõik üksinda pusivad ja see on nii tore, kui keegi tuleb ka või noh, on tore koos arutada. Et mina teeks jah seda, et ma otsiks omale mentori, kes on juba selle ära teinud, mida sina soovid teha. Ja veel parem on, kui ta on sarnases valdkonnas ka, siis tal on need valdkonna teadmised, on ju. Sest erinevad valdkonnad on erinevad, et kui sa teed, ma ei tea, veebilehti või restorani, siis seal on väga palju erinevaid asju, mida sa tegelikult võiksid teada. Ja üldjoontes jah, minu hinnangul nagu ei kardeta väga seda, et ma ei tea, et keegi tuleb hullult konkureerima või kõigil on ju oma nišš. Et see oleks see. Mis hiljuti lasin nagu sellest raha mõttest nagu lahti ja siis päev hiljem leidsin endale projekti ja töö rolli, kus ma saan olla praegult täpselt selles rollis, kus ma tahan. Ma ei pea ise selle raha osale justkui nagu raha juhtimisele või palgad või kliendiga nagu see on minu nagu mõttest läinud need või minu rollidest läinud ja siis ma saan nagu keskenduda meeskonna toetamisele, mul on seal oma roll ja nii edasi, aga palju nagu lihtsam, et ma nagu sellest olen olnud kinni selles ettevõtja rollis, et agentuuris ei tehtud kambagi nii edasi, siis ma olen konsultant olnud 7 aastat, et justkui nagu see vajadus, et ma teen ise, ma saan hakkama, et hullult on nagu domineerinud, aga nüüd kui olen sellest lahti lasknud, on hakanud nagu asjad palju paremini voolama, et järsku tuleb nagu raha ja pakkumisi ja kuidagi nagu asi käib. See on nii naljakas, see on üks raamat, mille kaane peal on kirjutatud, et saad kõik, millest loobud. Ja siis ma justkui nagu andsin nagu seda raha nagu, võtsin ta nagu keskpunktist nagu ära ja panin täpselt üheks riimivaks mustriks. Nagu kaunistavaks mustriks, siis ta kuidagi palju paremini läinud nagu ringlema. Et jah. Imelik on see. Mina märkan seda, et mul ei ole nagu emotsiooni seal taga enam, aga mul on ikkagi see sama muster veel. Et see ei ole küll nagu tugev, aga jah, sarnane see, et mul on see raha praegu nagu nii kuidagi, sest mul on puudu. See on nagu konkreetselt selle pärast. Aga samal ajal ma nagu ei muretse liiga palju. Mul ei ole, kes ei tekita nagu tugevat emotsiooni. Sest ma tean nagu ennast. Aga jah, see on hästi hea point jah, et võtta seda kui nagu ühe lihtsalt normaalse osana sellest. Aga jah, ma ise ka, praegu ongi nagu üks selline asi mul laua peal, et kus mul oleks ka võimalik teha täpselt seda, mida ma nagu tegelikult unistan, millest ma olen unistanud, mis tööd ma tahaks teha. Miks see raha on nii rets teema nagu, sest ma arvan nagu mu naabritel või igal teisel, ma suhtlen paljude ettevõtjatega, kellel on hästi nendel võib-olla seda trippi ei ole, kui ma arvan ka nendel on see, et nagu alati võiks rohkem olla mõnes mõttes, eks ju. See vist ei saa kunagi täis. Et kui jääda nagu sellesse, et mingi eesmärk, kui ma saan, ma ei tea, nagu 200 kilomeetrit korterit osta või siis tahad jälle miljonit, et see on ka nagu siuke, tundub nagu lõputu reis, aga siis kui mitte üldse, ma raha üldse ei taha, eks ju, siis see on ka nagu. Siis ka nagu ei saa. Jah, eks siuke nagu. Et minu oleks ka siuke huvitav
huvitav nagu selles mõttes teema, et see on kõik nagu janunevad, kõike kui müüa midagi või no turunduses eriti ma märkan, et paned sinna seda raha kohe taha nagu kohe inimesed nagu tulevad kohe nagu nagu palju et tule raha teenimise kursusele, eks ju. Inimesed tulevad hea meelega, eks ju, aga tule nagu tantra massaaži kursusele, siis naljalt nagu naljalt keegi ei lähe, eks. Jah, see raha on ühiskonnas, ma arvan, üks selline teema, jah, mida nagu, millega on kogu aeg tööd. Ja noh, paljuski, ma arvan, et see rahatarkus on lihtsalt puudulik meil, minul endal samamoodi. Ma lihtsalt nagu, okei, ma võin nagu ohvri koha pealt öelda, et jah, keegi pole mulle õpetanud, on ju, aga ma pole ka osanud ise õppida selle kohta, sest kuidagi jah, ma ei tea. Me keskkoolis tegime majandustunnis, pidime lihtsalt sudokut lahendama. Okay. No mõnes oli okei, vaata, et Exceli oskus, aga nagu jah, et mis see päriselt. Üldse nagu normaliseerida seda, eks see võib-olla tuleb sellest ka, sellest töölisrahva süsteemist, on ju, kust me ju võib-olla me veel juurime, et me veel juurime välja ju endast seda uskumust, et me peame minema kooli, me peame saama hea hariduse, siis me saame eluaegse töökoha, kus me saame elu lõpuni olla, siis me saame pensionile minna. Et võib-olla see ei olegi nagu ainuke viis elada. Noh, vanasti oli ju see täiesti normaalne ja keegi ei muretsenudki selle pärast, et kas on raha või ei ole ja selle pärast osad ka Vene ajal ju või nagu see nii-öelda see sovajät või kuidas see on, nõukogude ajal. Jah, nõukogude ajal. Need ju inimesed ka ju raha liikus, sularaha ju liikus ja osad inimesed elasid väga jõukat elu, on ju. Aga see ei olnud probleem, sellepärast, et enamasti alati said mingi töökoha, on ju. Enamasti alati sul oli mingisugune, sa olid mingis koolis käinud, või kuidagi nii. Kõik said tööle, eks ju. Noh, inimesed, see oligi ju, et sa rääksid riigi tööle, sest kõik oli riigi oma. See ei olnud nagu probleemi, vaata, alati nagu leidus midagi kellelegi või kuskil, et mingid ameteid ju ikka on vaja. Et sealt võib-olla on see sisse meile jäänud see mingisugune mentaliteet. FOMO ka võib-olla eestlaslik. Või jah, võib-olla see ka, jah. Kuigi ma ütlesin, nagu soomlased on veel lihtnemad kui eestlased. See on minu subjektiivne kogemus lihtsalt. Aga noh, ma usun, et see muutub, et inimestel ongi ja noh, üldse valdkonnad ju muutuvad ja mingi AI on juba uus süsteem, mis meid ju aitab erinevates kohtades ja maailm on ju pidevas muutumises ja tegelikult see on jumala okei. Ei tasugi karta, ma arvan, neid muutuseid, vaid vaadata, et kuidas nende muutustega ise ka saaks kaasa minna. Aga see on see jah, et mida, kui sa inimesena ju nii-öelda jääd vanemaks, on ju, siis neid korduseid, mitu korda sa oled ühte asja teinud on nii palju, et see muster on sul nii sisse juurdunud, vaata, ja see uskumus näiteks, sest sa oled seda uskumust mõelnud, seal on vahe, kas sa oled 20 aastat ühtemoodi mõelnud või 50 aastat ühtemoodi mõelnud. Noh, kui sügaval sisimas sul see nagu uskumus on. Et kui sa ikkagi usud seda ühte asja nagu hästi pikalt, on ju, siis sinu jaoks see ongi, maailm ongi selline. Et kui sa oled vähem seda kogenud, on ju, seda mingisugust, meie puhul näiteks seda, me pole Vene aega näinud, on ju, me ei tea, mis siis oli, siis meil on nagu hästi palju lihtsam muutustega kohaneda, sest pärast seda, kui oli hästi pikk stabiilne aeg, on ju, kõik oli ühtemoodi, siis hakkasid järsku mingid muutused toimuma, meie oleme elanud selles muutuste ajas, on ju, meil on nagu lihtsam vastu võtta seda kõike, mis on. See muutus ongi normaalsus. Just, et see on nagu tavaline, et ma ei tea, et homme on hoopis teistsugune maailm võib-olla, see on kuidagi okei. Aga võib-olla vanemate, lihtsalt eakamate inimeste jaoks on see natuke keerulisem, sest nemad on võib-olla kasvanud teises ajastus ja nagu nii enamasti see esimesed, ma ei tea, 5 või 7 aastat või kui kaua see täpselt on või 6. eluaastani vist on see, kus sa oled käsna, sa võtad ju kõik sisse ja sealt saavad su põhiuskumused ja põhi nagu eluviisid nagu alguse. Edaspidi on nagu see kinnistamine ainult, eks. Et sellepärast me tegeleme enamasti teraapias ka lapsepõlve asjadega, sellepärast et pisike laps, kui ta sünnib või beebi, siis ta ju hakkab kõike ainult keskkonnast nagu võtma. Tal ei teki ju, tal ei ole nagu muud kohta. Ja me oleme ju... Meie saame lugeda ja vaadata ja nagu analüüsida. Oleme ahvivärdikud selles mõttes, et me ju literaali õpimegi ahvides mõnes mõttes. Noh, just. Jah, täpselt, et teeme järgi. Järgi tegemise meetodil. Et selles mõttes on täiega nagu normaalne, et nii on. Ja ongi erinevatel ajastutel, ongi erinevad
väljakutsed ja meil on teistsugused väljakutsed, meil on võib-olla mentaalse tervise väljakutsed on ju. Me oleme üle stimuleeritud on ju, meil on kogu aeg dopamiin laes on ju. Mingid... kogu aeg on keegi parem sinust. Just. rikkam. Kunagi oli raha piisavalt, siis kellelgi on rohkem, palju vähem ajast, eks. Et noh, mina selle stabiilsuse mõttes nagu täiega tahangi võtta selle, et davai, et mul on nagu kindel kuutasu on ju, okei, noh, kui ma teen rohkem, võib-olla midagi saan mingeid boonuseid ka, aga et see kindel kuutasu katab minu elamiskulud ära, jääb natukene üle ka, saab investeerida ja siis võttagi mingi kindel periood ja siis vaikselt sealt kõrvalt niimoodi hästi-hästi rahulikult luua oma ettevõtet ka. No ma loon organisatsiooni praegu ka samal ajal, eks ju. Aga ma ei taha seda teha enam niimoodi, et ma hüppan pea ees sellesse organisatsiooni loomisesse ja siis loodan, et äkki läheb õnneks, nii nagu ma kogu aeg teinud, et äkki läheb edukaks, on ju. Vaid ma tahan nagu päriselt luua ka ühiskonda muutust, on ju, inimesi aidata ja eelkõige mehi, eks. Et siis ma võtan nagu, noh, kui ma alustasin ikkagi siin mingi 6 aega või 2 kuud tagasi nagu siukse nagu suure hooga, et davai teeme, noh, mis oli väga oluline impulss, et see asi liikuma saada. Siis nüüd ma olen võtnud nagu veel nagu 3 või 4 pügalat aeglasemaks, et okei, nüüd on meil see, et davai, alguses me tegime mingeid asju, mingeid tegevusi, mingid koosolekud, värgid on ju. Siis nüüd on see, et nädalas korra me teeme 2 tundi asju ühe partneriga koos. Ja see on nagu praegu piisav selleks, et ma saaksin omale nii-öelda jalad alla tagasi, saaksin stabiilsuse saavutatud ja siis nii-öelda, ma ei tea, see võib-olla tuleb täiskasvanuks saamisega ka kuidagi kaasa. Et enam ei viitsi nagu niimoodi riskida. Noore on seda jaksu ja võib-olla ei ole midagi nii palju kaotada ka. Ja varem ma uskasin seda, et kui ma panen nagu täis effort'i sisse ja siis ma suudan luua selle süsteemi niimoodi, et ta hakkab kohe tootma. Aga noh, enamasti see nii ei ole, sellepärast, et ikka on mingid asjad, mida ma ei oska või kust ma jään nagu kinni või väsin ära. Noh, sest ülikiiresti võid läbi põleda ikkagi, kui sa lähed nagu suure hooga on ja mingid totter metafoor, no siit taimedest või üldse, noh, teisid lilli ka, et lilles ka alguses see idu alguses ei ole midagi, tuleb järsku. Kaua aega, jah. Aga samas vaata see esimene vars tuleb nagu ruttu. Siuke tunne jääb nagu, noh, nii palju kui ma siin jälgin, et see esimene vars tuleb nagu ruttu välja, aga siis sealt edasi, noh, et ütleme, kui puuks saamiseks läheb päris kaua aega tegelikult. Et sealt tuleb paar aastat veel üle elada veel, paar talve ka läbi käia, et üldse saada see nagu, kui seda siis autonoomne iseseisnus, mõnes mõttes, et see asi toimib, eks. Just, et jah, nüüd mul oligi, noh, kuna see minu, ma tunnen, et mul hakkas nagu uus 10-aastane periood, on ju, siis ongi mul see projekt mees, on ju, millega ma nii-öelda algust teen praegu, mis on siis sisuliselt projekt, siis meeste enesearengu platvorm, eks ju. Noh, platvormiks ma nimetan seda sellepärast, et see hõlmab endas hästi palju erinevaid nagu valdkondi, mida kõike saab pakkuda või nagu mida saab nagu luua meestele siis nii-öelda toetuseks, eks. Ja võttagi seda niimoodi jah, et alguses on nagu see asi nagu hästi nagu rahulik ja aeglane ja siis mingil hetkel siis, ma ei tea, mõned aasta pärast võib-olla nagu, kui ma ise olen hoitud, on ju, nagu enda selles noh, et ma saan nagu, kuidas seda on, et mul on nagu elu piisavalt stabiilne minu jaoks, et ma tunnen ennast turvaliselt, rahaliselt näiteks. Et siis, ma ei tea, mis ma sellega öelda tahtsin. Ma tahtsin seda vist öelda, et jah, ühesõnaga, teha asju rahulikumalt võib-olla ja veits kaalutletumalt. Ma ühe kõrvalmõttena toon siuksed, siis et nii, noh, paljud tuttavad on mul ka investorid. Üksed, kelle ma näen, et nagu, et mis avalikult nad räägivad, annavad väga head investeerimisnõu ja siis mõtlen, et siin on vastuoluline see klišeel, et mida nad jätavad mainima, et kõigepealt sebi endale hea töökoht. Et sul on stabiilne sissetulek, mille kõrvalt sul on võimalik hakata üldse investeerima, eks ju. Et see, millegipärast nad seda lauset väga ei kirjada, et neil oli väga hea alguses, kui ma see on võib-olla jälle liiga üldine, aga 2 sõpra, kellel läheb täna väga hästi, tuttavad siis nendel oli väga hea töökoht tegelikult alguses. Ja siis kui ma ise mõtlen enda selle nagu ettevõtlus, mis on nagu parajalt nagu raputav olnud teekond ja siis sealt veel, noh, tegelikult mul on ka olnud investeerimisedu, ütleme niimoodi. Aga ma näen, et mul tegelikult, kui mul ei ole seda regulaarset cash flow'd, tugevat nagu fundamenti, siis sealt kõrvalt olla hullult edukas investor ja kortereid osta, eks ju. See ei osta ühe kortereid, hakata kinnisvara, aga näiteks
et siis see baas nagu kõigepealt paika, mis tuleb veel see teise klišee juurde, et mine ülikooli, õpi amet, saa hea töökoht ja siis nagu on lihtsam võib-olla. sa ei pea alati ülikoolis selleks käima, aga üldiselt küll jah, et sa pead ennast ikkagi oma valdkonnas kogu aeg arendama eksperdiks justkui, noh kui sul on see ambitsioon olla investeeriv inimene või, aga teistpidi on see, et isegi väikse palgaga, vaata Rahakratt alustas ju ka mingi megaväikestest summadest on ju, ta lihtsalt õppis, ta lihtsalt huvitas see valdkond, et hakkas lihtsalt õppima nagu rahatarkust, ma olen niimoodi aru saanud vähe. Jah, et see on juba, jah. Et see on nagu oma, et siuke hobi, mida saab nagu luua, et seda rahatarkust õppida. Aga vaata selle, kui sa oled see näiteks freelancer või see, noh, sul ei ole nagu stabiilne sissetulek näiteks, siis tekib see efekt, vähemalt mul on tekkinud see koht, et oota, kohe tuleb, et sa ei tea, millal jälle saab. Et kui sa ei tea, millal jälle raha saab, siis sa pigem ostad mingi asja näiteks ära, sellepärast, et ma ei tea, kas ma järgmine kuu, noh, äkki ma ei saa seda lubada, sest mul oleks seda asja vaja näiteks või noh, kuidagi see raha majandamine muutub keerulisemaks minu jaoks. Mina olen teinud iga kord suur sissetulek, no mingi projekt saab läbi näiteks, siis ma kohe esimese asjana viskan nagu kuskile kas Bitcoini või aktsiat, et kohe panen nagu selle mingi osa nagu kõrvale, et siis mul ei saaks seda liiga suurt mugavustunnet ka tekkida nagu, sest ma ka taas, et raha tuleb ja no raha läheb ka kohe, et see ongi sularaha eesti keeles on mest eriti hea. Nagu. Sulab ära ja. Et kui seal pangakontol on, siis ikka selle summa eest ju saaks selle asja osta ja selle ja selle. Aga kus sa tulid selle peale, et või kuidas see nagu... Minul üks kunagine sõber, minu sõber, kes ise oli juba, jah, tema oli juba rahaliselt heal järjel, ta oli vist mingi 30 pluss ja siis ta oli juba, ütleme, pensionär. Tal hakkas igav, läks tagasi tööle tegelikult. Et oma ametit oli programmeerija ja siis läks tagasi ikkagi lõpuks tööle, sest tal ka nagu, et kuigi raha oli, siis ta sai aru, et see oli kogu aeg nagu selles mõttes punases cash flow negatiivne, eks ju. Et ta lõpetas nagu selle ära, aga tema soovitas mul teha esimese investeeringu üldse Facebooki aktsiatesse kunagi, sealt ma sain nagu siukse nagu eduelamuse kohe ka, et 34 pealt ostin ja 180 pealt lõpuks müüsin nagu. Aga selle sammu ise ma tegin kõige esimesena ise, et ma panin sealt Swedbanki hoiukont, mis on 23 või 4, no siis ma ei osanud nagu mõelda, aga mõtlesin, et 20 eurot kuus ma suudan ikka kõrvale panna. Noh, üldiselt kui ma mõne kuuled mõnikord, keegi kuuleb vähe raha, eks, et ei saa investeerimist tegema, pane siis natukene vaata, aga siis võib-olla ongi see ettekujutus, et hästi suured summad, nii edasi. Aga see selleks, ühesõnaga, et ma panin 20 euro kaupa, panin aasta aega, vaatasin, see teenis mulle mingi olematu summa tagasi ja siis ma lihtsalt investeerisin lõpuks aktsiatesse. Aga ma ei oleks ka julgenud investeerida, kui ma oleks teadnud ja sõber nagu andis nõu, et selles mõttes nagu tasub küsida kellegi käest, kes on juba need sammud nagu läbi teinud mõnes mõttes, et anda seda julgustunnet esimesi samme teha. Mina olen ka investeerinud, aga mina investeerisin selle mõttega, et ma saan kohe rikkaks. Mul oli siuke lollakas muster jah varem, et ma olen mitu korda duubeldanud oma raha. Ja ühe korra ma näiteks tegin omale silmalaseri selle raha eest, mis ma nagu nii-öelda kasumit sain. Et ma olen neid kohti ka läbi käinud ja mingi nende krüptode ja asjadega mänginud, aga mul on alati olnud see, et okei, nüüd ma hakkan siis hullult raha teenima. Mitte, et ma paneks nüüd iga kuu kogu aeg kõrvale, vaid ma panen nagu mingi suurema summa sisse ja siis ma mõtlen, et no nii, nüüd ma oskan sellega hullult hästi. Ja põhimõtteliselt kasiino ja täpselt. Et see on see ka, mida ma ei soovi enam teha. Sellepärast ka ma soovin, et ma saaksin omale stabiilsema elu nii-öelda rahalises mõttes, eks ju. Et panna nüüd kõik need oskused, mis ma nagu ise arvan ka, et see ettevõtluskarjäär on mulle andnud nagu nii palju selliseid oskusi, mida võib-olla tavatöötajatel ei ole. Ehk siis, et ma oskan nagu näha neid kohti, mida ettevõttel võib olla vaja või kust nagu ma saan toetada või kuidas nagu ühesõnaga olles nagu ise ettevõtja olnud, siis see ettevõtja mentaliteet aitab nagu töökohal minu meelest hullult palju kaasa. Ja noh, kõige raskem võib-olla on olnud see ego koht minu jaoks, et ma olen ju olnud ettevõtja, kuidas ma nüüd lähen tööle? Kuidas ma nüüd lähen kellegi teise alla tööle, et noh, ikka nagu ma olen ju siin äge vend ja teen mingid asju, mul on ju töötajad ja noh, mis on ju. Aga ma praegu täiesti tunnen jah, et
et see on tegelikult suur pluss, et mul on olnud töötajaid, ma olen tegelenud nii värbamistega, vallandamistega kui koostöödega, kui erinevate projektide ja klientidega. Et see annab nagu tohutult palju edumaad võib-olla tööturule, eks. Sa oskad aru saada, aga tegelikult selle tööandja valusid, eks. Vot täpselt. Alati nii, et Jaa. Palka juurde. Just. Ja, et see läbirääkimistel ei käi nagu ei ole nagu asjad nii mustvalged, vaid et sa vaatad nagu päriselt, kuidas asjad lähevad ja kuidas on. Et jaa, see on nagu kindlasti väga-väga oluline. Ma nüüd vist 6 aega olnud oma uuel ametiposti, kus mul on nagu ka ülemus või tead, kui tore vaheldus on nagu, et midagi suurem otsus, siis on nagu küsige ülemuselt või muu, et ei pea kogu aeg nagu iga asja eest ise nagu vastutama. Ma võtan vastutuse küll, aga mitte siis ma ei ole. Ma tean, et keegi teine hoolitseb nagu selle suure pildi eest ja see on kuidagi pole ennast nagu aastaid nii hästi tundnud tegelikult naljakas. Suur roll on seal see, et tegelikult see meeskonnatöö on nagu äge. Seal on ka oma plussid miinused, aga ikkagi nagu on rohkem plusse nagu. Mina igatsen ka teistega koos töötamist täiega. Ülikeeruline on olnud nagu kuidagi üksi kõike mõelda või olla. Vaata, kui nagu inimese tunded käivad üles alla, see on normaalne. See on human life, noh. Aga kui sa oled üksi ettevõtte juhtel, siis su ettevõtte ehk sina käib samamoodi. Aga oled koos, siis ütleme, sul on mõõn, teisel on võib-olla see, mõnikord mõlemad mõõnas, eks ju, see on ka elu osa. Ja, et ma olen täiega nagu nautinud seda üksi tegemist ja maani, aga mul tundub, ma ei tea, võib-olla see on nagu minu enda reaalsus peegeldab seda mulle, aga mul tundub nagu päris paljud on selles kohas praegu, kus nad on teinud nagu ettevõtlust ja olnud ettevõtjad ja siis nüüd mõtlevad, et tegelikult jumala okei oleks tööle minna. Tore ju. Sest vahepeal see internet justkui lõi siukse nagu, ka mõnes mõttes utoopilise, et nüüd nagu tänapäeva noored, et neil võib veel retsima olla, et nagu tundub, et ongi nii lihtne, et ostad endale telefoni ja teed oma podcasti ja järjepidevusega saabki, kui sa teed. Saab nagu, küll jah, tegelikult. Aga kui paljud nagu päriselt sinnamaani jõuavad, neid on ilmselt vähe. Et üks võibolla, see ei ole minu idee, aga see on see, et mis on kõige tähtsam asi podcasti alustamise juures? See tuleb teha. Just, et sa oled valmis seda tegema järgmised 5 aastat, 6 aastat, 7 aastat. Et siis saan lubada, et sellest tuleb mingi edu ka, eks. Aga et nüüd aasta aega teed või niimoodi, et praegult eriti märksin podcastide maailmas ongi tegelikult seeni peale vihma või ma tegelikult olen nagu ise samamoodi ju alustamas selle projekt Mees raames nagu podcastiga, meil on 1 saade on salvestatud, aga täpselt see tunne on jah, et ja ma vaatan ka vahepeal scrollin sotsiaalmeediat on ju. Siis ma näen, et jälle uus podcast, jälle tuttavad teevad uut podcasti, siis mõtlen, et kuhu ma veel siin mahun, kui palju inimesed jõuavad tarbida seda nagu sisu erinevat, on ju. Aga see ongi see koht, mille pärast pooled inimesed ei alusta. Ja need, kes alustavad, siis nemad paistavad silma, on ju. Kui ma hakkasin tegema, ma olin alguses, 100 vaatamist, 200 vaatamist, 300 vaatamist, kõik oli okei, nagu tahaks nagu rohkem vaatamist, siis kui esimest korda tuli 2000 vaatamist, siis hoopis oli vastupidi, siis ma ehmatasin ära vaata. Liiga paljud näevad või? Ja liiga paljud näevad ja kvaliteet ei ole veel seal ja ma ise saatejuhini ei ole veel nii hea ja nii edasi, siis oli täitsa nagu tekkis vastupidi efekt, et see kriitika hirm siis. Jah. Et äkki kellelegi ei meeldi. On seda ka tulnud nagu enam-vähem nüüd huumoriga, mõnikord kui ma olen otse vestlus, mingi hetk ma mäletan kuskile gruppi jagasin, mõtlesin, et issand, nii õige saade, nii õiges grupis nagu, et nagu lähed südamega nagu andma oma arust. Ja siis tuli kommentaari, mis saab mingi kuradi libe vend, mis asja nagu, et ma tulen nagu, see on mingi muster mul ka, et ma enda arust tulen hea südamega andma, aga siis saan vastu näppe ja siis olen täiega solvunud või kohkunud, et kuidas nii, ma ju tahtsin head. See on see põhimuster, et või nagu see on see hea test
sulle? Esiteks on see päästjamuster tõenäoliselt maataju vähemalt niimoodi. Sest sa ju küsisid mu käest ja siis ma ütlesin sulle praegu, mis sul viga on. Noh, sama vaata. Aga teine on see, et nii-öelda universum või me ise testime ennast ju kogu aeg. Et kui palju meile teiste arvamus korda läheb versus see, mida me ise arvame. Kui sa ise arvad, et sa oled jumala okei vend ja mingi tüüp ütleb, et sa ei ole, noh, kumba sa usaldad siis? Miks sa annad ennast võiks rohkem. No, et miks sa annad nagu selle võimu nagu teisele inimesele, kes saab öelda, see on tema arvamus ja võib-olla see arvamus tuleb ka mingisugusest valukohast, tema enda hirmust on ja olla ebapiisav või midagi. Et noh, lõppkokkuvõttes. Tõid mu ebakindluse esile. Kes on need inimesed, kes kirjutavad teistele negatiivseid kommentaare? Need, kellel on valus. Neil on endal valus. Sealt võib-olla leida see kaastunde koht on ja siis kui sa selle kaastunde kohaga loed seda kommentaari, siis sa saad aru, et see polegi üldse sinuga seotud. Lõpuks. Tegelikult polegi vahet on, mis ta seal ütleb, sest see on ju tema elu ja noh, siis ei ole ka mõtet minna talle kirjutama, et kuule, tahad, ma päästan sind ära või? Ma näen, et sul on valus, et kas ma saan aidata kuidagi. Või noh, sa võid, aga tavaliselt need inimesed on väga tugevalt kaitses, mis tähendab seda, et nad ei võta su seda tõsiselt ja võib-olla trigerduvad ja siis hakkavad sulle hakkavad agressiivsemad. Siis mina mõtlen ohvriks. Just. Mul on päästet vaja. Just. Teraapia, jälle teraapia. Ma mõtlen, et kuidas ma nagu, et ühelt poolt ma ju tunnistan endale oma madalat enesehinnangut. Punkt vist või? Peagi seda rohkem edasi arendama. Jah, näiteks. Räägime veits esoteerikas ka või? Või tegelikult räägime spirituaalsusest. Nii. Ja esoteerikast. Sest ma olen aru saanud, et mõned minu kuulajad on täiega teemas. Teeme pissipausi. Sobib. Ja siis räägime sellest. See on hea, nagu teine switch ka. Tavai. Et läinud niimoodi vaata, aga on täpselt mõnusalt. Ma ei tea, minu mõelest on küll. Ma ise ka vahepeal toon mingi teema uuesti tagasi, kui ma tahan midagi öelda. Ma kasutan seda võimalust ära, et ma saan rääkida. Sest ma tavaliselt olen ju, kui ma podcasti teen, siis ma ju istun kogu aeg kaamera taga vaatas, ma ei saa rääkida, siis ma ei saa oma arvamust üldse avaldada. Räägime podcast, ei, poliitikast pole. Ma nägin seda see, kes tegi Putini intervjuu, Tucker Carlson, ma ei tea. Ma ei jälgi üldse meediat, ma kahjuks ei tea. Mingi Putiniga oli mingi intervjuu ja USA tüüp, kes oli Fox Newsi ankur enam läks, siis tegi Putiniga intervjuu. Ja siis tema intervjuus tegi Lex Friedman intervjuu. Lex Friedman podcast jukan. Mulle väga meeldis podcast. Siis on intervjueerijaga, siis samamoodi see Tucker Carlson näha, et ta on kogu aeg küsija rollis. Ja siis ta oli selles intervjueeritava rollis, kogu aeg rääkis. Nagu rääkis nagu eetri täis lihtsalt nagu. Et see on jah, ise ka, kui antakse võimalus vaata. See on päris tore. Nii. Räägime natukene spirituaalsusest / esoteerikast. Kas need on samad või on need erinevad? Nad on natukene erinevad, sest ma mingit märks, et Eestis hullult nagu mingi ESO jutt jälle, eks ju, või isegi ESO podcast Eesti ESO või. Ja ilmselt hästi kergemeelt kasutavad seda väljendit esoteeriline jutt. Ja siis ma kogemata meelega guugeldasin esoteerika. Tsiteerides siis. Wikipedia võib ka olla nüüd manipuleeritud. Nii. Et esoteerika on salapärased või salajased õpetused, teadmised ja oskused. Ja esoteerika all mõistetakse siis seda, mis on ligipääsed ainult pühendatud siseringil ehk siis siseringi info. Saab ka öelda seda, et firma juhatuse koosolek, see peab olema vist avalik, ütleme omanikega, ütleme salajane juhatuse koosolek. Ei, juhatuse koosolek ei pea olema, ei pea loomulikult olema. Sa mõtled mingi, ei pea. Aktsionäride peab olema siis
aktsiaseltsidel on eraldi aruandlus, sorry. Aga ütleme, et juhatuse koosolekud keegi teine ei tea ja siis näiteks see, mis seal juhatuse koosolekul räägiti, see on nagu esoteeriline jutt mõnes mõttes, siseringi jutt vaata. Ja kui nagu vihjad seltskonnas või räägid sellest, siis tegelikult kolmas inimene ei saa sellest aru, sest ta ei tea, mis see salajane jutt on, eks. Sama paari suhtes ka vaata inside joke, eks ju. Inside joke saab öelda, et on ka siis esoteeriline jutt. Mul äge vaatenurk. See on nii lahe, et sa selle välja tõid niimoodi. Ja see mul ka endal aitas nagu mõnes mõttes välja tuua, et nagu ma ei räägiks nagu, kui ma hakkan räägima mingi tantra terminitest või konstellatsioonist või meditatsioonist või mis iganes muud praktikaid on nagu kogetud, et siis see ongi esoteeriline jutt, sest kuulaja jaoks on kogematu, ehk siis meil on võib-olla erinevas sõnadest saame täitsa teistmoodi aru, tunnetest erinevalt moodi aru, et siis ma olengi nagu aru saanud, et nagu seal ei ole võib-olla mõtet minna liiga esoteeriliseks, ehk siis rääkida sellest nagu inside juttu, eks ju. Vaata seal ma leian, et siin on nagu mitu võimalust, kuidas seda teha. Et üks on see, et kui sa saad aru, et eneseteadlikkuse juures või ennast kuulates saad aru, et oota, võib-olla see teema on nagu või nagu võib-olla see termin on teada ainult mingitele väiksemale grupile inimestele. Lainurk. Siis see lihtsalt siis see lihtsalt minu meelest on ilus see lihtsalt lahti seletada, mida see tähendab. Et sa ei saa eeldada, et inimesed teavad. Sest kui sa eeldad, et inimesed teavad, siis sul on juba nišš, on ju. Siis su sihtgrupp on juba nagu piiratud. Aga kui sa tahad kuidagi ma ei tea, siis tahad rohkemate inimesteni jõuda, siis on mõistlikum lihtsalt võtta see, et sama mingi esoteeriline pool on ju ja siis lihtsalt seletada lahti, mida see tähendab nagu tavainimese keeles või tuua mingi eluline näide siia juurde, ma arvan. Et see võiks olla nagu lahendus sellele, et selles mõttes esoteerikast on okei rääkida, ma arvan. Ja nagu meie mõtleme ka esoteerika all, siis ma ei tea mingit või nagu inimesed mõtlevad esoteerika all kui mingisuguseid vaimseid praktikaid või mingisuguseid, ma ei tea, nõidumist. Mõneks lihtsalt ummamuudu vaata, räägi mingid chakra naljad, eks ju. Aga kas sa oled kunagi, et neid chakra energia liikumis on võimalik kogeda ka. Ise need chakrad üles leida. Ja isegi tegelikult on võimalik neid asju nagu ise ka avastada, et see on ainult nagu 7 chakrat, eks ju, et neid on. No esoteerika all meil mõeldakse vaimsust siis, kõik mis on seotud nii-öelda vaimsusega või vaimsete praktikatega. Kunagi endises kooris, kus käisin, rääkisin koorikaatlastega ka esoteerilist juttu ja siis no ikka 45 pluss ja siis ütles ka, et nagu et nõukaajal sihukest asja nagu hulluks peeti, kirik oli ammu, eks ju nagu et kirik on loll, mitte loll, aga kirik ei olnud moes nõukaajal ja siis ju jõuluvanast räägid, oli näärivana, eks ju, et kirik on ju ka esoteerika sisuliselt. Ja ta on lihtsalt laialdasemalt tuntud esoteerika vorm, ma arvan. Aga mis sa sellest soovisid rääkida? Või? Ma ei teagi, see oli, mis ma proovisin võib-olla välja tuua või ma ei teagi miks, aga kui ma olen mõelnud ka enda see sama saate peale, et on siin nagu minu enesearengu teekond, millega ma soovin inspireerida teisi inimesi ka enesearengu teekonnale. Samas ütles, et kõik me niikuinii oleme enesearengu teekonnal, eks ju. Tore, kui ma saan olla osa sellest teekonnast, selle saatega kas või väikeski mingit uut huvi, see päästja võib-olla värk, et või see päästja siin ka esoteeriline jutt praegu. Jaa, aga sa võid ka seda võtta nii, et sa lihtsalt jagad ja keda kõnetab, seda kõnetab. Ja sa lihtsalt tahad ennast väljendada ja see on jumala okei. Ma arvan, et kõigil on õigus ennast väljendada. Nagu palun. Mina hea meelega kuulan sind. Väga tore on kuulata. Saan jälle mõne uue taipamise või perspektiivi või siin istudes ka. Must on äge. Mulle ka meeldib oma arvamust avaldada. Kuidagi. Et kus nagu koolis ei saa, sa ei klassi ees teist, Koolis minu meelest ei lubatud väga enda arvamust. Läksin väitlusringi ja siis kui ma oma arvamust väitlesin, siis sain alati halva hinde. Oli nii, jah? No ma võtsin ka mingi lollid teemad, ma ei tea. Et võitlesin selle, tegin snuusi, mõtlesin, et miks snuus keerata, et arutleme, eks ju. Ei sihukest asja keskkoolis küll ei ole mõtet arutada, eks.
nüüd on põhimõtteliselt see fake news on nagu legaalne, eks. No lollid näitab võib-olla minu poolt, aga et ma soovin ka tuua nagu neid teemasid esile, mis võib-olla mille peale inimesed mõtlevad, aga millest nad ei räägi või võib-olla ka ei tule, sest pole kuulnud või on kuulnud või jah, aga nagu enda ise ka proovin sellest soovist lahti saada, et hullult, et kas see saade peab hullult impactima kedagi, eks ju. Et ma ju ise saan sellest selle kõige suurema mõju tegelikult. Läbi, saade ise juba on nagu ega selle meie vestluskäigus ma ei saa alati arugi, sest ma olen kogu aeg kuulan sind, eks, aga ma saan enda kõige suuremat taipamised pärast järel monteerimisel, vaatad ise ennast, vaatad külalist, mis asja jälle või kas kujutan ette juba, kuidas ma seda osa monteerin, siis vaatan, kui jahun, kas pointi ka on, eks ju, et teised peavad nüüd kuulama või vaatama seda, eks ju, et võtan seda eetrit või teiste niimoodi üks vana koolivenn nägin saunas, küsin, tore, et teed podcast, et millest sa tahaksid saadet kuulda, siis ka toredast, et ei vahet pole, mul on hetkel, kui seda eetriaeg või see vaba aeg on nii piiratud läbi laste, et ei jõuagi, et ma lihtsalt ei jõuagi temani selles mõttes, ja siis ma pean sellega ka leppima, et kui ma ütlesin talle ise, et telli siis saade, vaata, keda sa kuulata tahad, andsin siukse võimaluse. Ta oli nii eluküps nagu vastus, et tal on praegu nagu lihtsalt see ajaline real estate või kinnisvara on nii kõik täis praegu. Pean ka sellega leppima. Muidugi. Väga okei. Korra veel tahan väljendada sotsiaalmeediat, kui ma sotsiaalmeedia nagu totrust, et lähed nagu Facebook, hakkad neid sõpru korjama. Kui sa mäletad oma konto loomise aegu, oli veits põnevam, vaata, avastad uusi inimesi, jälle lisad täiega, aga siis on see, et nagu see kogu aeg see on nagu läheb ainult nagu suuremaks mõnes mõttes, vahepeal ka väiksemaks suuremaks, aga aga ta ei ole üldse nagu orgaaniline elus selles mõttes, et sa kolid või vahetad töökohta, sul tekib uus sõpruskond või ringkond, kellega suhtled, eks ju, et nüüd on justkui see, et see kõik nagu paisub kogu aeg. Minu enda jaoks on see natukene overwhelming, aga tunduks ka imelik, ma ei tea, nullist alustada Facebooki. Kuigi ma ükspäev mõtlesin küll, et 2 kontot kas või. Kas sul on mulle küsimusi? Kas me lõpetasime tänaseks? Mul on tunne küll, et tõmbame sellega otsad kokku. Ja mina ei ole, ma pean ütlema ja tunnistama, et ma ei ole üldse hea sotsiaalmeedia kasutaja. Ma suhtlen sotsiaalmeedias hästi palju. Ehk siis ma kasutan enamasti Facebook Messengeri ja ka WhatsAppi ja Instagramis ma ei käi. Soiku jäänud, ma vaatasin ka. Ja mul on nagu ühtepidi nagu, ma just kui tahan ennast praegu välja panna ja siis mõtlen, et ma ei tee üldse Instagrami, aga tegelikult see on ka okei, pole hullu. Ja LinkedIni tahaks rohkem teha. Ma arvan, et see on nagu äge. Aga jah, mul on nagu, et kui minna vaatama minu sotsiaalmeedia kontosid, siis see nagu väga... Mis sind julgustaks või aitaks käivituda? Ei teagi. Ma tahaks LinkedIni teha, ma tahaks võib-olla rohkem oma mõtteid jagada. Tegelikult Instagramis ka. Aga mul on jah see, et võib-olla see on hea kickstart, et sina mind kutsusid näiteks saatesse, et sind huvitab, mida ma mõtlen või kes ma olen. Et ma olen nagu kuidagi ise pannud ennast varem sellesse rolli, et aga nagu miks peaks inimesi huvitama nagu minu elu. Et teiste elud on ju ägedad, et aga miks minu elu peaks üldse inimesi huvitama. Et võib-olla see on nagu hea siuke hüppelood mulle. Just see podcastis külaliseks olemine on ju. Et tegelikult vist ikka nagu mõnda võib-olla huvitab, et või siis võtta ära see üldse see, et kedagi ei huvita ja lihtsalt jagada nagu enda jaoks, et teha nagu arhiivi, et mida ma mõtlesin kunagi. Tead, see on ka see libe tee, et mis siin teis ikka, et me oleme kogukonna loomad selles mõttes. See on ju ellu jäämist tähtsusega on see, mida
meie Mida see see välja ürgaju ütleb? mõtleb, et kuuluvustunne. Võib-olla tõesti jah. Aga noh, et siis on see tasakaal, et jälle ka iseenda jaoks, eks ju, jääda ennast hoidvalt ikkagi ka teistele näidata. See on kuidagi peab mingi vanasõna mõtlema, kes ennast teistele ei näita, seda ei nähtagi. Sulle täna vanasõna jah. Noh, sinu puhul ka ma näen, et mida rohkem ma sinuga kohtun, seda rohkem ma näen sind ja seda rohkem ma näen, kui suur sa oled. Et ma alles leian oma väge tegelikult. Tule peidust ära, sa kõva mees oled. Aitäh, et sa nii ütled ja see on väga toetav. Ma adun, et ma võib-olla olen suurem, kui ma ise arvan, aga ma ei pea jah ennast nagu kellestki paremaks või kuidagi suureks või. Are you worthy? Are you worthy, Egert? Ei no jaa, muidugi ma olen väärt paremat elu ja suuremaid projekte. Sa oled väärt, Egert. Just. Sa oled väärt. Aitäh sulle, Jaan. Kuulaja, vaataja, sa oled väärt. See oli Jaan Kruusmaa podcast episood number 25. Aitäh, et olid meiega. Kui vanasti tegin liiga aeglaseid lõppe, siis nüüd olen nagu läinud see teine äärmus. Kolist. Teeme lõpu. Aitäh, Egert. Aitäh sulle. Aitäh, et sa kutsusid. Mul on tõesti väga hea meel selle üle ja et sai natukene endast rääkida ja enda mõtteid jagada. High five. Ops. Like, comment, share, subscribe, follow. Kõik. Ja mulle võib ka julgelt kirjutada, kui tekib mingisuguseid mõtteid või koostöömõtteid või mida iganes, siis ma olen hästi avatud uutele tutvustele, nii et alati on äge põnevate inimestega kohtuda. Egert Karu Instas. Karu Egert. Karu Egert. Jah. Karu Egert Instas. Just. Facebookis Egert Karu. Sealt ma Facebookis suhtlen päris hea meelega. Nii et aitäh.